Pemirsa, Anda masih bersama Berita Lampung. Bagi Anda yang baru bergabung, berikut Berita Lampung pilihan hari ini. Seorang petani di Waikanan dibunuh tetangganya di rumah kepala desa saat dimediasi berdamai. Maling motor di Lampung Timur diringkus setelah jatuh dari kendaraannya saat dikejar polisi. Angin kencang merusak puluhan rumah di Bandar Lampung dan Lampung Timur. Lima kurir narkoba asal Sukabumi, Jawa Barat, Rabu siang menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Tanjung Karang, Bandar Lampung. Terdakwa bernama Dede Herman, Dera Setiawan, Guh Fitrah, Andri, dan Imam Taufik dituntut jaksa dengan hukuman 20 tahun penjara. Kelimanya menyelundupkan 5 kg sabu-sabu yang diambilnya di Sumatera Utara dengan imbalan uang 80 juta rupiah. Bos jaringan narkoba berinisial TM masih buron. Perbuatan tersebut dilakukan oleh terdakwa dengan cara sebagai berikut, di mana pada Kamis tanggal 9 Agustus 2024 dan Tommy menghubungi terdakwa DD dan terdakwa DD, terdakwa Dera dan Bukita untuk mengambil narkotika jenis sabu yang ada di Sumatera Utara dan mana dengan upah sebesar 20 juta rupiah dan mobil disiapkan yang akan membawa mereka untuk mengambil sabu tersebut, dan jika selesai sabu tersebut dibawa ke Provinsi Jawa diserahkan pada seseorang yang sudah menunggu dan akan menerima uang tambahan sebesar 80 juta rupiah. Pengungkapan kasus tersebut berawal dari ditangkapnya 3 terdakwa di Pelabuhan Bakauheni yang terpergok menyelundupkan 5 kg sabu-sabu pada Agustus 2024. Sabu-sabu itu dimasukkan dalam koper dan disembunyikan di bagasi minibus. Pada pengembangan lanjutan, polisi kembali menangkap 2 orang lagi yang berperan sebagai penerima dan akan melanjutkan pengiriman sabu-sabu ke bosnya. Arsadi Saputra melaporkan dari Bandar Lampung. Puluhan rumah di Gang Swadaya, Kelurahan Gunung Terang, Kecamatan Langkapura, Bandar Lampung Selasa sore rusak akibat diterjang angin kencang. Banyak atap rumah yang rusak akibat jatuh setelah terbawa angin kencang. Menurut warga, angin kencang muncul saat hujan lebat. Selain merusak atap, teras, dan garasi, angin kencang juga merobohkan beberapa pohon hingga menimpa rumah dan gedung olahraga badminton. Jadiannya ada angin dari sana, terus dari sana, terusan itu ini masuk ke sini nih apa? Bajaringan. Iya. Atap punya orang ya? Keangkat, punya Bu? orang. Punya orang semua. Apa Bu ini yang kita alami rumah kita nih? Rusak. Bocor apa? Langsung bocor ke sampai ke bawah? Iya lah, itu hancur semua kok. Ya ini tadi kan nggak tahu ya, pokoknya 3-an lewat itu tadi ya. Jadi saya tuh di dalam, memang lagi di ruang makan tapi nggak keluar. Jadi memang hujan kan hujan rintik-rintik, berarti hujan lagi dapat deras. Nah itulah yang kayaknya saya ngeliat tendanya udah mulai goyang-goyang. Itu dari situ nggak lama hujan deras, ini udah mulai bunyi apa namanya stang ini sama ini udah goyang, ya itu muter goyang itu langsung berterbangan itunya. Berdasarkan data kelurahan, terdapat 30 rumah yang rusak akibat angin kencang tersebut. 5 diantaranya rusak berat. Warga, aparat kelurahan, polisi, dan tentara membantu membersihkan rumah warga yang terdampak angin kencang. Sementara masih sedang, ada beberapa yang parah, lebih kurang 5 rumah yang masuk ada gor bulu tangkis itu habis separuh itu. Lebih dari 30 rumah yang pasti. Oke. Untuk di wilayah Langkapura ini baru kali ini terjadi seperti ini. Biasanya kalau di sini kan banjir. Ini kami juga kaget ini, tidak
biasanya tidak pernah terjadi seperti ini, tiba-tiba mendadak seperti ini. Tidak ada korban jiwa akibat bencana angin kencang tersebut. Warga diimbau terus mewaspadai bencana angin kencang dan banjir karena saat ini intensitas hujan masih tinggi. Jeffrey Arifin dan Arsadi Saputra melaporkan dari Bandar Lampung. Belasan warga korban angin puting beliung di Desa Nibung, Kecamatan Gunung Pelindung, Lampung Timur bergotong royong memperbaiki rumah yang rusak pada Rabu siang. Kerusakan rumah pada umumnya bagian atap dan yang terparah rumah beratap asbes dan seng. Menurut warga, angin kencang itu muncul saat hujan lebat pada Selasa sore. Mereka yang berada dalam rumah berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri. Selain merusak rumah, angin kencang juga merobohkan beberapa gubuk di tambak ikan. Kemarin sore itu sekitar jam 4 angin gede terus ngantem rumah ini. Kerusakan yang terjadi di rumah kita apa aja sih, Mas? Asbes sama kayunya ini terbang, ambruk. Kalau barang-barang yang rusak ada nggak, Mas, kita, Mas? Alhamdulillah nggak ada. Ya, awalnya sekitar jam 3:30. Nah, saya tinggal ngasih makan udang yang di sebelah selatan. Pulangnya udah roboh. Berdasarkan data pemerintah Kabupaten Lampung Timur, selain Kecamatan Gunung Pelindung, angin puting beliung juga merusak beberapa rumah di Kecamatan Pasir Sakti dan Labuhan Maringgai. Tidak ada korban jiwa pada bencana angin puting beliung tersebut. Ari Susanto melaporkan dari Lampung Timur.